Si eres nuevo en la pesca o de pronto eres un pescador que solamente está acostumbrado a usar anzuelos de agujerito, pues hoy te enseño a hacer unos nudos efectivos y fáciles para estos anzuelos que son como de paleta, ¿no? Así que pon mucha atención, guarda este video y sígueme para que no te pierdas ni un solo nudo o trucos para hacer nuevos nudos.